chini chikon sa lukutum manda o pandao chini phai chok paijak chini hani bubagra Sri Sri Pradut Bikram Krishna Maniko chini bubagra chung jot ram jangan ngi lam sogo te khulumbo abon yagolo te sok paijak chini TTA is hapangni Honorable Deputy CM Borongmanang Onimes Debrama sir bonobo chung khabe lam sogo taibo lam sogo chini TWF Central Committee ni President Borongmanang jek Shopna Deborma bonobo chung khabe lam sogo taibo tongo chini Khwai District ni in charge Borongmanang Dinesh Deborma bonobo chung khabe lam sogo taibo tongo chini TTA is hapangni Honorable MDC Borongmanang Dadu Khorognoi ani Borongmanang Robindra Deborma te Borongmanang chini Ananta Deborma abon yagulo te botongo chini Khwai District ni President te chini Telamara District President TWF President te jot adong suno जों khabe lam sugo जों tini kobangma program yagulo chini bubagra tini bo 20 schedule phano chini am sayo chini lukore malani bagi phaijak abon bagi chini bubagra जों belai belai paipele hambai जों bubagra bagi जों jot joydon laiko tei chini orte phai sobaya chini ex minister chini Sarmebar Kumar Jomatia bonobo जों khabe lam sugo जों jot pal khlaiye bubagra ayoglok thong 3 bar hinlainai bubagra ayoglok thong bubagra ayoglok thong bubagra ayoglok thong hambai जों saimano tini chini amsayo chini bubagra phai जों jot lukoro khatung laijak जों chini buskangni bubagra ni one last page chobawo जों bubagra logirwe ramjorgan boro jot जों khatung hajaga जों logire lainai abono chini sumai tongna nangnai tini newspaper जों kaise nukha chini bubagra no rajbari othang gerao khaine ni newspaper ro phiaba chini ramchandra gari bot terma tongnai chini bubagra saga thepsa na hakai sara tipro horchnai tiar tongnai ble tiar tongnai abon bagai chini bubagra saga thepsa na hamarno sara tipro horchnai heji abo जों jot tipra sa tiar ma tongnai taikai je leader chini bagai hopung sabung thuyakai chaine kai chini bubagra chini bagai जोंनो permanent solution kana bagai जोंनो justice na bagai chini mukumu hukumu kemajak jathai nungthai tokthai kokthai bebak kemajak phirokna bagai bo tini chini bagai choba khlai tongo o jagao जों jot logirwe chini bubagra no logirna simisi abon bagai chini warriors no bagai ang specially duita rasa tangni rasa mongnongni bagai chini warriors ok specially chini yod rokna bagai Nasigi mokol yog yade Nugin khayog yade Nini thile hawok lai ja Nugin khayog yade Sung mokol bai nasigi mokol yog na nangnai Khabe wansa khayong na nangnai bubagra ni mukti kalai pura chung jot yasana nangnai tiar tong na ble jot tiar tong na ble tiar tong na ble obor chini bubagra one last fight choba chung kaplai khane bagai sang khoroksa belai khen chung saktare chini bubagra logirina nangnai asung situng haino hai norma jot na hambai phungni naro dibor sibina asilai tongmani phiaba kisa kebeng mung tongmani leiding kha awon bagai norma nakar sano haino hai chini bubagra ni kok khane asa nor kebatak butuldi chini bubagra chini borom chini dokfani thinang chini bubagra chung jotor chung khabe lam songne hambai bubagra aiglok thung tipra mo thaiglok thung greater tipon dakti manthung hambai